Пӱӱн пістің ікінҷі лекциязы Александр Михайлович Топановтың чайаачызына чарыдылған, я. Ирткен тоғазығда піс чоохтасхабыс Александр Михайлович Топановтың чуртас паза чайаачы чолын тиксі кӧргебіс, паза аның киин алыптығ поэмазын, улуғ поэмазынаңар кӧп нимес чоох парған, я. Чоохтирға кирек, ол поэмазы аның тың даа таныс нимес, чон аннаңар пілбинче, чоохтирға кирек, я. Паза, изеннер. Аннаңар мындағ пӧгін полыбысхан Александр Михайлович Топановтаңар мындағ пу тоғазығларда чоох апарарға, я. Ноға Топановтаңар, хай пірее хабарҷылар минең сурчалар, ноға Топановтаңар лекция, я. А мин тіпчем, пістің Топанов осхас хакас чонның культуразына хозым иткен кізі асхынах. Улам ох пістің литература тӧстегҷілерінің аразында, я, халых чарыдығлығ тоғыс апарған саринаң паза хоос сӧске хозым иткеннең литератураны, театр искусствозын Хакасияда алғыдарында Александр Михайлович Топанов чіли кӱзін салған кізі мин паза пілбинчем. Аннаңар Александр Михайлович Топановтың адын піс пайрамнығ ла чылында нимес, я, 100 чазында паза 100, хайди тіпчебіс, пайрамнығ иирлер ирт парча, паза піс аннаңар ундут салчабыс, кӧзідімге алза, я. Аннаңар Александр Михайлович Топановтаңар позымның істезіглері хоостыра мындағ чоохтар апарарға кӧңнім полған, я. Пӱӱн минің сағызымда Александр Михайлович Топанов хакас поэзиязының тӧстегҷілерінің пірсі тіп ол чоохты узарадарға. Паза мында кӧрчезер мында, я, Александр Михайлович Топанов ибіркі чир-чайаанның омазын кибелісте пастап ла хоос кӧзіткен чайаачы, хакас тілінең. Ноға, я, анзынаңар чоох парар. Сірер прайзы пілчезер, Александр Михайлович Топанов тілбестегҷі полған, я, ол интернационал, паза Демьян Бедный тілбестеен, я, паза даа пасха мындағ идеологияға килістіре кибелістерні орыс тілінең хакас тіліне чахсы тілбестеп салған, паза ідӧк Сибдей Том аны толдырған, минің диск пар, пірее хатап аны истерге дее чарир, я, иҷем мині ӱдесче чааҷыларға. Прай туғаннар чыылысча ӱдезерге. Александр Михайлович Топановтаңар чоох апарғанда, пастаанда пу тоғазығымның темазы хоостыра мындағ сӧстерні эпиграф чіли алып алғам мин. Ол Топановтың сӧстері: «Чайаачы тоғыстың иңнезі хатығ, че истіг артынҷах». Минің кӧңніме толча пу сӧстер. Мин сағынчам, сірерге ідӧк пілдірер. Аның тирең сағызы пу сӧстернің, я. Ол аны прай позының чайаачы чолын тиксі иртіп тее парчатханда, я, ол чайаачы тоғыстаңар мындағ сӧстер чоохтанған. Чайаачы тоғыстың иңнезі хатығ, че истіг артынҷах. Истіг артынҷах, мин сағынчам, сірерге пілдістіг, я. Кізінің кӧңні толчатхан тоғысты итчетсе, кізее истіг, аның кӧңніне истіг, кӧңні толча, паза, хайди тіпчелер, чуртастың иң не чарых сарилары кізее кӧрінчеткен чіли пілдірче, мин сағынчам. Аннаңар Александр Михайлович Топанов литератураға кіргенде, ол позын Топан тіп атнаң аданған. Паза 27 чылда позын ол таныхтап салған, аның чооғы пазыл парған, не, аның арғыстарының пічіктерінде, хол пічіктерінде. Ол теен: 27 чылдаң сығара позымны саңай пілінібіскем литература чолынҷа парҷаң мин тіп. Аннаңар 27 чылда «Хызыл аал» газетада мин кӧргем, іди бе алай чох па, прай иргі газеталарны, «Хызыл аалны» хасхылап, Александр Михайлович Топановтың чолын істес кӧргем иди. 27 чылда «Хызыл аал» газетада алтынҷы изерісте аның кибелістері сых парған: «Хакас чирі», «Ағбан», «Тайға» паза «Ипчілер». Чоохтирға кирек, хаҷан пістің хакас газетазы тӧстелгенде, Александр Михайлович Топанов прай пасха улуснаң тиңни ол газетаны алғыдарына, ӧзеріне позының прай хозымын иткен. Олар сынында, кем анда тоғынғанын мин чоохтап полбаспын, я, че сірер пілчезер, пістің газета пастап сых пастаанда, ол мындағ пір ле чааҷында сыххан, ікі страницалығ газета полҷаң, я. Анда тоғынғаннар ікі-ӱс кізі ол газетаны сығар. Ол санда Александр Михайлович Топанов. Аның иң не пастағы изерістеріне кӧрзе, Александр Михайлович Топанов аймах пасха тілбестеглер кирче газетаға, хакас чонның пу Хакасияда тӧстел парған тӧстіг комиссиязы, тілбестіг комиссиязы, пӱӱнгі кӱнде тиңнестірерге чарир терминологическая комиссиянаң, я. Хайдағ тіллерні хакас тіліне тілбестеп, сӧстіктер пӱдірерінеңер. Паза Александр Михайлович Топанов тілбестеглер идерде, ол комиссияда ідӧк ӧткін араласхан. Аннаңар ол позының «Хызыл аал» газетада хай пірее пічіктерінің аразында піди кӧрерге чарир. Мындағ пічіктер. «Хызыл аал» газета адынаң пасчам. «Хызыл аал» апсах тӱне хакастарға тӱнеп пічік пасхан. Хабар ызыңар тіп сурынған. Хайди хонғылапчазар, хайдағ ниме пӱдіргілепчезер, хомай, чахсы хабарлар хайдағ чирлерде парлар тіп, хабар пазып ысхылазар, «Хызыл аалыбыс» ӧзер. Харах салып хығырзар, хабарның чахсызын пілерзер. Мында халғанҷы чолларын кӧрзер, реклама даа оңдайынаң чоохтапчатхан чіли, я. Паза чоохтирға кирек, Александр Михайлович Топановтың пастағы кибелістері, олар прай халых чарыдығлығ тоғыснаң палғалыстығ полғаннар, просветительствонаң. Аннаңар Александр Михайлович Топанов позының хакас чонын пічікчіл, хыйға кӧрерге сағынған, я. Аннаңар ол пілген, пілгістіг ӱгренерге кирек, я. Ӱгреніс пастыра хакас чоны позының культуразын пасха чонға читір поларын ол сизінген, я. Паза ідӧк пасха телекейдегі чоннарның культуразынаң танызарынаң, я, чонның пілізі алғирынаңар ол анзынаңар сағыссыраан. Аннаңар ирткен тоғазығда мин чоохтаам сірерге, я, хайди ол 17 частығ оол аалдағы палаҷахтарды чыып алып, оларны тӧрт пӧлікке чарып алып, пічікке ӱгреткен. Соонаң оларны хайзыларын Хызылчарзар апар салған, хайзыларын Минсуғзар. Ол кізілер, ол статья «Ленин чолы» газетада сыххан, я, ол кізілер постары пасханнар. Пісті ӱгретіп пастаан Александр Михайлович Топанов, аннаңар тіпче, мин тіпчем, я, тиктең нимес, хайзы даа санаҷаң кізілер полып килгеннер, нандыра шырайым анза, кем дее прокурор полып айланған, я, кем дее имҷі кирегіне ӱгреніп алып, шырайым анзар айланғаннар, я. Андағ кізілер парлар, паза ӱгретчілер полып айланғаннар, я. Александр Михайлович Топанов газета тоғызын апарчатханда, ідӧк позының халых чарыдығлығ тоғызын тохтатпин парчатханы іле кӧрінче мында, я. Аннаңар ол пос чонның газета пазарға, хығырарға, хығырчатхан пічікті, піди кӧрзе, пу олаңай ла текст, я. Че аның тузазы, мин сағынчам, ол туста илееде мындағ тӱзімніг полған, я, тузалығ полған пістің чонға. Паза пу «Хызыл аал» газетада аның иң не пастағы кибелістері сыхханнар, «Тайға» кӧзідімге алза, я. Харах тобырбас харасхы, хыри пазы чох тайға, улуғ-кічіг ӧзен тағны син тутчазың хойныңда. Анаң анда халғанҷы: синнең сыхлаан чуладахтар силіп, солбырап алғапча, хайнама тӧңіс талай суғлар хайнанминаң алып парча. Кӧзідімге алза, кӧрчебіс мында, я. Александр Михайлович Топанов ол «Киналых» поэмазында піс чахсы кӧргебістер, хайди хакас поэзиязының кибірлері, чон поэзиязының кибірлері іле кӧрінчелер, я. Мында ідӧк кибеліс чолларының тӧӧй пасталған, аллитерация, ассонансха ол тӧстенчеткенін кӧрчебіс, я. Паза мында харах тобырбас харасхы, хыри пазы чох тайға, кӧзідімге алза, ха, хы, ӱзінҷі, тӧртінҷі, мында кӧмес сайбалчатханы кӧрінче. Я, че пілдістіг, поэзияның оңдайлары алысчатхан. Ідӧк хакас газетазында иң не пастап сыххан кибелістернің пірсі полған «Ӧкіс». Хысхы соохтар пасталыбысхан, харлығ пурғын хайнапча, хазыр соохха пастырыбысхан хара оол олғанах турча. Иргіленібіскен тоныҷахты иңніне сал салған, изел парған маймағасты иннелгенінең кис салған. Пӱӱнгі кӱнде пу кибелістерні хығырза, піс кӧрчебіс, піс илееде сӧстернең пӱӱнгі кӱнде тузаланминчатханыбыс хыйалға, я. Аннаңар Александр Михайлович Топановтың мында пу кибелісті кӧрзе, ол прай аллитерацияны, ассонансты толдыразынаң тут парча. Пістің алыптығ нымахтарда, тахпахтарда парчатхан, я, кӧзідімге алза, согласный тапсағларнаң пасталған, я, паза гласныйлар тапсағларнаң пасталған чолларны кӧрчебіс, я. Паза чоохтирға кирек, Александр Михайлович Топанов ол нимес, че прай пістің литератураны тӧстеен улус, ол оңдайдаң пасха кибеліс пӱдірҷең оңдай олар пілбеҷеңнер. Ам пӱӱнгі кӱнде піс наука саринаң чоохтир оңдайыбыс пар, я. тӱрк тілліг чоннарның кибелізі орыс кибелізі чіли пӱтпинче. Аннаңар кибелістің чолында пӱтчеткен кибелдіріс, рифма, я, анзы ол пістің нимес. Аннаңар хаҷан пістің 50-60 чылларда, 70 чылларда Моисей Романович Баинов киліп, пістің кибелістің реформазын идібіскен чоохтирбыс, анаң даа алдында хай піреелері тузаланып пастааннар, я, ол оңдайнаң, я. Че пӱӱнгі кӱнде пістің саңай алыс парған кибелдіріс оңдайы. А мында Александр Михайлович Топанов, ол пілгісі кибір, хоос сӧстің кибір уғаа пик ниме полчаттыр чонның культуразында. Анзын піс пӱӱн дее кӧрерге чарир, кӧзімге алза, Геннадий Кичеевтің тахпахтары, Баиновтың тахпахтары, олар прай чон поэзиязының чӱзер чыл пӱткен кибірін тут парчалар. Кӧзімге алза, пӱӱнгі тахпахчыларның тахпахтары, чоннаң сыххан тахпахчыларның, я, оларның идӧк кибірлер пик тудылчалар. Кӧріңер, Александр Михайлович Топанов пазы ритмдең кибелісті пӱдірчетсе, ол кибірліг чолларны тӧӧй пас салғаннаң нимес, че ол, піс аны тіпчебіс орыс тілінең звукопись, тапсағларның ойнаанын, харлығ пурғун хазыр соох, хара пулут халыныбысхан, халын харлар, хысхы хара, хазыр, хыйын, хайда, хонҷаң, сағынча, харол, халтырапча, хыринаң соох. Кӧріңер. Пір ле кибелісте нинҷе-нинҷе пу тапсағларны хатап-хатап, оларны ритм хоостыра пӱдірчеткеннең, я. Аннаңар Александр Михайлович Топанов сӧске уғаа иптіг хайҷаң кізі полтыр. Аннаңар ол прай, кӧзімге алза, пу ӧкіс оолағастың соохха халтырапчатхан кӧзідерін хар, хысхы, я. Ол тапсағлар піске полысчалар, ол оңдайны сизінерге, я. Идӧк 27 июльда, 27 чылда «Хызыл аал» газетада аның «Ағбан» кибелізі сых парған. Ах пастаан синің пазың ах пӧріктіг тасхылдаң, алығ чазыларға инчезің ағастығ чахсы тайғадаң. Час пала чіли ылғи тӱзіп, чалахайланып хатхырчазың, чабал аң чіли тарыныбызып, чабдар синнең асчазың. Ағастығ тайға аразынаң аң-хус чіли тапсанып, амырың пілбин ахчазың, ағасты-тасты унадып, тағ аразына хыстырылып, тағлығ чирнің чабызынаң таснаң тасты урындырып, талған иде унаттың, я. Пу кибеліс минің кӧңніме уғаа кірче. Нименең? Кӧріңер, мында идӧк ол чон поэзиязының хоос оңдайларын прай чахсы тут парча. Аллитерация, ассонанс. Идӧк ол тапсағларның ойнааны хоостыра ритмні, рифманы пӱдір парча, я. Паза піс кӧрчебіс мында пістің хакас чонның ирткен тустардағы тілінің формаларын, я, хастырылып, тағ аразына хыстырылып, урундырып. Аннаңар ӧӧнінде тиңнестіріглер талған иде унадып прайзына пілдістіг, я. Паза пу кибелісті хығырчатханда сағызыма кір килген пістің чонда ам даа улуғ частығ кізілердің аразында сӧспектер, сиспектер пӱтчеткеннең мин ам даа хайхапчам, я, кізілер, пір улуғ частығ Канзычакова инейнең чоохтасханда ол тіпче, прай ниме иртіс парар, талғанға айлан парар теен. Аннаңар мин сағынчам, ол мындағ кибірліг хоос сағыс чонда ам даа пик чуртапча. Александр Михайлович Топановтың тузында ол ам уламох кӱстіг полған чоохтирға кирек, я. Олар прайзы кічігдең сығара алыптығ нымах, тахпах, нымах искен чон, ол хоос оңдай оларның ханына, сағызына прай сіңіп парған. Аннаңар пастағы кибелістерні пӱдірерде, оларның пірдее ікінҷілес чох полған, хайдағ хоос оңдайларға тӧстенернің, я. Ам паза чоохтирға кирек, Александр Михайлович Топанов, ол пілдістіг кибірліг кибеліс пӱдірҷең оңдайларны уғаа чахсы пілчеткен кізі, че мин ирткен тоғазығда чоохтаам, Александр Михайлович Топанов, хайди пір минің сурығ полған, я, ол пӧзік ӱгредігліг полған ма? Аның пӧзік ӱгредии чох полған, че Александр Михайлович Топанов уғаа кӧп хығырҷаң. Прай аймах пасха чоннарның культураларының, Европадағы чоннарның тоғыстарын, ол почтаның, Москвадаң сығара пазып, мында 50 чылларда, я, позының библиотеказын алғытчаң, я, уғаа кӧп хығырҷаң. Паза чоохтирға кирек, пілдістіг, Александр Михайлович Топанов Пушкинні хығырбин, кибелісчі полар кізі хайди дее, мин Пушкинні ол хығырғам, я. Аннаңар пу Ағбан кибелісті сағысха киріңер, мин хығырғам, я. Пушкиннің пар кибелістері суғдаңар. Где Терек играет в свирепом веселье, играет и воет, как зверь молодой. Кӧзідімге алза, ол Топановтың Ағбан суғны аңнаң тиңнестірчеткен чоллар идӧк пар анда, я. Алай Пушкиннің «Меж горных стен несётся Терек» кибелісте: «Волнами точит дикий берег, клокочет вкруг огромных скал, то здесь, то там дорогу роет, как зверь живой, ревёт и воет, и вдруг утих и смирен стал». Паза кемнің, «Зимний вечер», Пушкиннің идӧк, я, «Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя, то как зверь она завоет, то заплачет, как дитя». Ол кибелістің оңдайлары Пушкиннің, хайди, кибелісті пӱдірген оңдайлары, омалары, ідӧк Ағбан суғның омазын хоостапчатса, хайди даа кӧрілчелер, я. Аннаңар, пілдістіг, пістің хакас поэзиязының тӧстерінде чонның кибірліг поэзиязының хоос оңдайлары, ідӧк орыс поэзиязының хоос оңдайлары тузалығ полғаннар. Уламох тузалығ полғаннар, я. Анаң андар чоохтирға кирек, 28 чылда Александр Михайлович Топановтың Москвада, мин чоохтаам, я, 27 чылда аны Москвазар ысчалар, я, хакас тілінең сыххан книгаларны тимнирге полызарға. 28 чылда Москвада аның сыхча «Ыр пічии» чыындызы. Паза пастағы улуғ нимес драма ойыннары сыхча, «Ӱгредігліг чобағ чох» паза «Хатыр ӱти». Чоохтирға кирек, Александр Михайлович Топановтың пу «Ыр пічии» чыындызында аймах пасха тахпах оңдайынаң, частушка оңдайынаң, паза мындағ хормачы кибелістер сыхханнар, я. Кӧзідімге алза, мындағ кибеліс анда пар. Кибеліс ырлар, мин оларны адапчам, я. Ол, ноға оларны адапчам, «Ыр пічии», книга песен, орыс тіліне тілбестеп салғабыс піс аны, я. Кибеліс ырлар. Пілдістіг, олар прай пӱткен, кӧріңер, пазох мында, я. Кибеліс чолы пасталған тӧӧй оңдайлары ідӧк халчалар мында. Форма халча, содержаниезі алысчатхан, я. Тигір тӧзі порасталза, тубан чирге чайылча. Тахпах, тахпах, я. Том рабфагына чӧр килзе, толых пасха полыбысча. Анда ол тустарда Томсксар, Иркутсксар рабфакта ӱгренерге пістің чииттерні ысхлаҷаңнар, я. Аннаңар ол, не, андағ кибелістер аның илееде. Ол «Ыр пічии» чыындызында чыыл парғаннар, я. Мында пірсін мин сірерге кӧзідімге анзын кӧзітчем, я. Хайди Александр Михайлович Топанов, кибеліс ырлар, ноға кибеліс ырлар, я, пістің литератураны тӧстеен кибелісчілернің прайзының даа, оларның, кӧзідімге алза, Михаил Семёнович Коковтың, Василий Андреевич Кобяковтың, Александр Михайлович Топановтың, Аршановтың даа, сала соонҷа пасхан кізінің, я, паза даа пасхаларның кибелістері ырлар, кӧзідімге алза, Топановтың «Трактористтің ыры», «Хадарҷы ыры», «Ипчі ыры». Че пу ыр сӧс ол таныхтабинча, хайди даа аны ырлирға кирек теенде, я. Пілдістіг, олар тахпахтың оңдайынаң пӱткен кибелістер, тахпахтың прай хоос оңдайлары, кибелістері, кибелісті пӱдірерге полысчатханнар, я. Хаҷан 50 чылларда Михаил Николаевич Чебодаев Москвадаң литературный институттаң ӱгренерге пар килгенде, мында пічікчіл кізі килгенде, я, газетада тоғынып пастаан, я, 50 чылларда ӱс номерде, ӱс изерісте толдыразынаң Михаил Николаевич Чебодаевтің улуғ мындағ статья, кибелістер пазарға чииттерге айланған кибелізі пар. Ол пасча: «Чииттер, ырлалбас ырлар пазарға. Кибеліс пазыңар». А пілдістіг, ол тустарда Александр Михайлович Топанов, Кобяков, минің тузымда, пілдістіг, оларның сағызында, хайди сағызында, мин теем, я, ханы сағызына сип парған нимені чох ит полбассың, я. Ол мындағ стереотип, чахсы мындағ саринаң стереотип теені, я. Оларға сип парған, олар аны кічігдең ала искеннер, олар кӧргеннер, хайди кибеліс кӧзідімде, тахпахтың кибелізі хайди пӱтчеткенде, я. Аннаңар ол литературада олар анзынаң алғым тузаланчалар. Кӧзідімге алза, Кобяковтың «Чазыдаңар ыр», я. Уғаа чахсы кибеліс. Чазыдаңар, анаң артых чоохтап полбассың, я. Аннаңар ол пістің литератураның тархына кірчеткен ниме, я, аннаңар анзы пар пістің. Ол прай чонның хоос сағызының, художественное мышлениенің прай палғалыстығы, я. Аннаңар кибір кибірні киспеҷең тіпчелер, я. Аннаңар Чебодаев киліп, анзынаң кӧп нимес кис кӧрерге кӱстенген, я. 31 чылда, 1931 чылда «Хызыл чазы» чыынды чарых кӧрген. Кӧзідімге алза, пу чыынды, аның тастындағы кӧрімі улуғ. 31 чылда сыхханда мындағ кӧрім полған. Че ол уғаа мындағ нискеҷек полған. Паза Александр Михайлович Топановтың анда кибелістері, тілбестеглері полғаннар, я, ырлары полғаннар, я. Аннаңар чоохтирға кирек, анда илееде, 34 чылда «Хызыл чазы» чыынды чох иділген. Ол книга репрессия тартыл парған, чоохтирға кирек. Ӱлгӱдегілер аны хығырарға чарабас кинде, идеология киліскек нимес, чох идібіскеннер. Сірер искезер, я, пістің Хакасияда андағ кирек полған, илееде учебниктерні, книгаларны репрессияға тартханнар. Оларны прай малтынаң тоорып ӱртееннер, я. Ол санда полған Александр Михайлович Топановтың «Хызыл чазы» чыындызы. Аннаңар 34 чылда, 34 чылдаң сығара, мин сірерге чоохтаам, я, хайди Александр Михайлович Топановтың хазии уйан полыбысхан, 34 чылда ол Омск тӱре Сочи, Крымзар парыбысхан. Имненерге хазии уйан полып, я, и 34 чылдох аның пу «Хызыл чазы» чыындызын чох идібіскеннер. Кӧріңер, пу книганың, хайди чоохтирға, ноға піс аны пӱӱн кӧрчебіс улуғ тастындағы кӧрімінең, я. 61 чылда Пётр Анисимович Трояков тимнеп улуғ книганы алынҷа Топановтың на чыындызын сығарыбысхан. 82 чылда вот пу кемде, я, хатап сыххан. Пеер хоза писательлернің чайаачылары Кобяков, Коков, Кузугашев кір парғаннар, я. Амды піс пу книганы ідӧк «Хызыл чазы» тіп таныпчабыс. Че пістің библиотекаларда пу «Хызыл чазы» 61 чылда тимнеен кинде ідӧк пар, ол мындағ кічіҷегес, аннаңар тасты ана мындағ ох. Аннаңар пістің ікі «Хызыл чазы» чыынды хакас литературазында. А паза чоохтирға кирек, Александр Михайлович Топанов, ноға мин тіпчем, ол хакас поэзиязында ибіркі чир-чайаанны иң не пастап хоостап кӧзіт пастаан авторлардаң пірсі, вот ол «Ағбан», «Тайға» кибелістерді, ол аны чахсы кӧзіт салған, я. Аннаңар ол анда тахпахтың, чоохтирға кирек, хай пірее хоос оңдайларын артыстаҷатса, я, че ол аны алыстырып пастапча. Алыстырып пастапча, орыс поэзиязын хай пірее нимелерді кӧргілеп, кирерге кӱстенчеткен хайдағ-да хоос омаларны, я. Хакастарға хайди тың на кибірлі киліспинчеткен тиңнестіріглер кирче ол позының кибелістеріне. Илееде кибелістерні, мин сағынчам, сірер пу чыындыда даа кӧріп алар сірернің оңдайларыңар пар, я. Паза пу монографияны тимнепчеткенде, аның архивінде, Александр Михайлович архивінде мин «Хысхы» тіп кибеліс тап алғам, ол пірдее чирде сыхпаан, илееде узун кибеліс мында, я. Ол аны 40 чылда пазылтыр. Улуғ ниме. Чоохтирға кирек, ол 40 чылларда позының сол адын, псевдонимін алыстырча, паза газетада ол сыхча Тамтриан. Пірееде А. Топанов тіп пасча, я, пірееде Тамтриан. Кӧзідімге алза, «Как прусак попал в просак», радиоспектакль ол тимнеен, чаа тузында. Ікі чардыхтығ, анда ол ідӧк пазын салған Тамтриан. 40 чылларда ӧӧнінде прай тоғыстары аның Тамтриан псевдонимнең парчалар. Пілдістіг, Александр Михайлович Топанов 34 чылда аның чыындызын чох иткен соонда ол сала, ну, чочынҷаң полар, я, позының тоғыстарын сығарбастар тіп, хайди даа, мин сағынчам, иди андағ оңдайнаң ол позының сол адын алыстырыбысхан полар, я. Кӧп нимес, кибелістең кизек. Хазыр хысхы турыбысты, сірер мында ідӧк сизінезер, хайди ол пу тапсағларның ойнаанының тузаланчатханын, я. Хазыр хысхы турыбысты, хатығ-хатығ тынып, хар чорғанын чазыбысты, хара чирні ағартып. Харызы ирткен кӱскӱзін, харызы чох сӱр салған, халған аның істерін халын харнаң чабысхан. Тӱӱлісті хысхы халыпча, тӱргерленіп, тарынып, тӱгі дее ниме ілесче, ӧчесче, тӱӱлдірерге харазып. Хатығ соохнаң маңытып, хара кӱнде чаптанча, хазырланып, тубанып, хойығ тикпе чайыпча. Кӧл чулар тур парған, кӧк пуснаң чабынып, кӧртік тағлар сых парған, кӧлҷе тарта хозылып. Харлығ пурғуннар хайынып, хатыл киліп, улубыс тур, хазыр-хазыр хуйунып, харах чарин пӱргебіс тур. Мында идӧк хысхыдаңар, хардаңар, соохтаңар, пурғунығ чилдеңер чоох парчатса, ол ха, хы тапсағларны хатап-хатап, наа сӧстер таап пӱдірчеткені, мин сағынчам, пу кибелісті пӱдірерге кӱстенген паза кибелісчінің кибелісчі чіли ӧс парғанын, паза чоохтирға кирек, тілні уғаа тирең чахсы пілчеткенін, я, анзын прай кӧзітче. Александр Михайлович Топанов, сірер пілчезер, мин чоохтаам ирткен тоғазығда, я, хайди ол улуғ поэмазын Киналовты пӱдір салған, прай пістің кибірлерге тӧстене, че, мин идӧк тіпчем, я, формазы халча, че аның істіне кирілгені істі алыс парча. Анда пастағы 14 чылда ирткен, 1914 чылда Россияның Германияның аразындағы чааға чарыдылча, пастағы чардығы, я, ікінҷі чардығы Илбек Адалығ чааға, хайди ол прай ыырҷыларны хакас алыптары утханын кӧзітче ол поэмазында, я. Паза чоохтирға кирек, мин сағынчам, Александр Михайлович Топанов пістің кибірліг культураны уғаа пӧзік паалаҷаң, я, чахсы пілҷең ол аны, аның прай хоос сариларынаң тузаланҷаң, я, хоос сариларынаң нимес, че прай тирең саринаң пілҷең, паза анзынаң тузаланҷаң, я. Идӧк ол позының Хакасиязын, Крымда халғанҷы кӱннерінде позының ол пасхан чолларының пірсінде пазылых алып чирліг Хакасия, богатырская Хакасия, теен, богатырская земля. Мин сағынчам, мында кӧп ниме кӧзіділче. Аның чонын, нинҷе-нинҷе чӱзер чыл пӱдірген культуразын, алыптығ нымахтарын, прай ол саринаң таныхтап салғанын. Пістің, ниме, Улуғбашевтің концерті хоостыра мында мин сала табырах хызырыбызарға сағындым, я, аннаңар сірерді тың тутпин, иртіп алар тігзер, пар полар пістің оңдай пар, я.